Nyob zoo na. Cas nyob ntawm koj ib sab ko muaj lub txiv loj tag npaum no li. Lub txiv no nej hu li cas li? Lus Hmoob, koj puas paub lus Hmoob hu li cas li? Puv luj ntoo no no. Yog nej hu ib yam peb thiab, peb hu txiv puv luj ntoo no koj yog. Ua, lub no loj lub no li. Loj tag npaum no ces kuv xav mas ntshe tsob ntoo no muaj ob lub nyob saud thiab, ob lub saud mas me me xwb tag. Tej lub luaj li no nej puas ntshai ib hmos muaj tib neeg tuaj muab haib kiag lawm mas? Ib hmos koj tsum tuaj nyob no zov tsheej hmo ces kua. Koj xav tias lub txiv tim ko nws muaj pes tsawg los kilogram li? Tsis paub thiab. Koj zwm duav tias nws muaj pes tsawg kilogram li? Tsis paub li los? Kuv xav tias lub ko mas tsawg tsawg los ntshe nws twb yuav tsum muaj txog 10 los sis mus txog 12 kilogram tej ntawd na yom. Nws loj kawg no, sawv daws, nws luaj nkaus lub qab kawm li no, yuav kawm loj loj, cov neeg loj loj muaj muaj zog thaud ris yuav me li. Tam sim no cov mas ntshe yuav ris tsis tau, yuav kawm no lawm los. Cov txiv no nej muaj ntau tsob qhov no saud thiab yom? Pem ntawd los ib ntoo pem thiab, tab sis mas tsob pem nws khib nyiab dhau lawm. Ib ntoo mus hov puag saud li nej sawv daws na, tab sis mas nws tsis zoo nkauj, twm zoo nws tsis loj thiab na, yog nws tsis loj thiab nws tsis haib li tsob no. Tsob no mas twm hauv lub hauv paus no cia li muaj tib lub loj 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 luaj nkaus lub niag kawm li no nyob qhov no li na. Nej ntawm no nej muaj cov txiv dab tsi ntxiv thiab? Tag li no lawm los? Kuv pom ib co txiv lwm tim no, koj puas kam wb mus xauj nej cov txiv lwm tim no thiab? Nws ko mas yog ib qho zoo ne sawv daws. Kuv los tsom rau lub txiv loj loj tim no tso peb sawv daws tau pom tso. Sawv daws no, tsis paub tias nej teb chaws hu li cas, tab sis nyob rau uas peb teb chaws no lauj no mas peb hu kiag hais tias puv luj ntoo no mas yog. Nej hu li ntawd no mas yog. Peb ko kuv xav tias peb yeej hu puv luj ntoo thiab no sawv daws na. Ub, tam sim no mas kuv saib mas kuv lub maiv no yeej niab kawg li na sawv daws na. Tshiab kawg nkaus. Nej yog cov dân tộc Hmoob dab tsi cas nej hnav tawv luaj li? Hmoob Sib os. Koj coj wb mus xauj nej cov txiv lws tom no sob.